la mahodimo lebitso la hao le kgethwe o tle mmuso wa hao phato ya ho etswe lefatshe jwale ka etswa lehodimo re fe kajeno bohobe ba letsatsi le le leng re tshwarele melato ya jwale ka re tshwarela baresitema o seke wa re isa melekong o re lwele ho e mobe hobane mmuso le matla le jwale ka Baba wethu sezulwini bahlonishwe igama lakho ubuso wakho Baba intando yakho Baba ingoma yesizwe siphe namhla isimasi esenele imidlalo yethu thethelela amacala ethu njengoba nathi sabathethe abana bacala ethu ungasike sibile kwena